Hyenoja. Mä vihaan hyenoja. No, mikä juoni auttaa meidät noiden ohi? Elävä syötti. Hyvä ajatus. Hei, älä viitsi. Teidän täytyy harauttaa niitä. Mitä sä haluut? Pukeudu naiseksi ja heitä hulaa? Lau! Jos sä haluat syödä tehokkaita sikoja, syö mukaan mun kumpa sinun kunnon lihoja. Tule syömään vaan sika maistuvaa, tuhkaa kaikki sikailemaan vaan. Jap, jap. Aivan manda. Jap, jap. Tää on sika. Jap, jap. Sika syömään nyt. Oi! Nesanáším hyeny. Máš nějaký plán, jak je přelstíme? Navnadíme je. To je nápad. Hej! Přestaň, Timone, tu návnadu budete dělat vy. A to se mám převlíct a tancovat hula hula? Wow! Dej si dneska kýlu delikátní pečení. Zestu kamaráda, on je prostě k zmizení. Jestli prase rád, můžeš si ho dát, stačí jen ve frontě na něj stát. Je, ty vzdycháš! Pro trochu sádla? On je prase! Tak mu taky, ať jste dva. Huj! Hyener. Jeg hater hyener. Åssen har du tänkt att komma dig förbi de där? Lockemat. God idé. Nej. Kom igen, Timon. Fix en avledningsmanöver. Vad vill du jag ska göra? Ta på skjørt og danse hula? Wow! Är du väldigt ledsen på lite tajta saltimat? Ta en gamsa fotboll när vi sätter fram på fatt. Kom och säg adjö, loska svinen dö. Allt du dränger där och stå i kö. Skall vi stänka? Med lite bacon? Prima vildsvin? Du kan få ditt vildsvin och... Oj! So what's your plan for getting past those guys? Live bait. Good idea. Hey, come on, Timon. You guys have to create a diversion. What do you want me to do? Dress and drag and do the hula? Wow! If you're hungry for a hunk of fat and juicy meat, eat my buddy Pumba here because he has a treat. Coming down a dine on a Stacy swine, all you have to do is get in line. Ah, you aching? For some bacon? He's a big pig. You can be a big pig too. To hieny. Jak ja nie cierpię hien. Masz pomysł, jak się z nimi nie spotkać? Żywa przynęta. Genialne. Zaraz. Zrób coś, Timon. Musisz odwrócić ich uwagę. Co niby mam zrobić? Wykonać taniec hula? Wow! Jeśli masz ochotę dziś na wieprzowiny kęs, zjedz mojego kumpla, bo nie znajdziesz lepszych mięs. Od okrytej strony to wszystko powoli, więc nie czekaj do kolejki goń. Ugryź skrzynkę. Tłustej szybki. Ale proszę, macie bracie w nocie, macie. Hienes? Detesto hienas. Qual é o teu plano para distrair estes tipos? Risco vivo. Boa ideia. Ei! Fala, Timon, vocês têm de os distrair. O que queres que eu faça? Que me vista para o baile que dança o hula? Uau! Quem quiser comer boa carne, venha cá. Meu amigo Pumba é a melhor carne que há. Você vai gostar, vai sempre jogar e nenhuma conta para pagar. Quero um pouquinho de docinho. Ele é um porco. E você pode ser também. Les hyènes. Je déteste les hyènes. Qu'est-ce que tu vas faire pour te débarrasser d'elles? Les appâter. Bonne idée. Hey! N'aie pas peur, Timon. Vous aurez juste à faire diversion. Ah, t'es complètement fou, je vais pas me déguiser en vainé. Louah! Ne vous tendez pas si c'est du lard du cochon. Si vous avez pas croqué du coup mon compagnon. À la file chère petite hyène, venez faire vivre la moyenne. Ouh, y'a de la hyène. Y'a du plaisir. Régalez-vous. Dans le cochon, on mange tout. Wow! С помощью чего ты проскочишь мимо них? Живой приманки. Это идея. Эй! Давай, Тимон, вам придется как-то их отвлечь. Так что же, мне нацепить юбку и плясать хулу? Вау! Если любишь мясо и увлекся колбасой, скушай друга Пумбу, он безжирненький такой. А сканящий хвост, пахнет лучше рост, можно оттянуться в полный рост. Прикольчик! Ням-ням-ням. Сим-кабанчик! Ням-ням-ням. Он кабанчик! Да-да. Может тоже стать свиньей. Hyänen. Ich hasse Hyänen. Und wie wollen wir jetzt an diesen Typen vorbeikommen? Lebendiges Fleisch. Gute Idee. Moment! Komm schon, Timon, ihr müsst sie irgendwie ablenken. Soll ich mich etwa in einen Fummel schmeißen und Hula tanzen? Wow! Hast du Hunger auf ein sattes, gutes Festgericht? Dann ist Pumba hier perfekt, der steckt es weg. Sonst was Gutes
Alle wollen Schweine sein. Oi! ¿Qué quieres? ¿Que me ponga falda y baile hula hula? ¡Wow! Se te toca una carne bien jugosa a ti. Deberías a mi amigo entero devorar. Y te gustará, tú ya lo verás. Solo tú te tienes que formar. ¿Tienes ganas de tocino? Es un cerdo. Puedes ser un cerdo tú también. Paul Peter, Finumend. Hei! Svona nú Tímon. Þið félagar verðið að dreifa athyglinni. Hvað vilt að ég geri? Fæði í kjól og dansi húla húla? Wow! Eftersom på det så langt jag vill lära mig. Måste vi inte få hålla sig från hundsmän. Jämt tycker det, och berätta fritt. Och så lägger man det riktigt fint. Svinabord, japp, japp, japp. Är det kanon, japp, japp, japp. Svin är det fint, japp, japp. Fjärilmarna värsta jaktesvin. Har I sultet indtil nu, så jeg har tarmskreg? Så er jeg Pumba her, han er en dejlig flæskesteg. Ja, værsgo og spis. Denne fede gris, han er nok det lækreste, der gives. Her er skinke. Til de flinke. Der er fedt nok. I kan leve fedt nok nu. Wauw! Als we trekken binnen fijne massa zwijnenbout. Eén dan maar, mijn vriendje nog, die is nog niet zo oud. Hij zit voor je klaar, smullen nu dan maar. Snel een beetje, anders wordt hij koud. Lekker vreten! Zeker weten! Hij is gratis! Als je hem te pakken dan krijgt. Oei! Vad vill jag ska göra då? Klämma som tjej, dansa hula hula? Wow! Är du sugen på en saftig deg så titta hit. Ät en kompis skumma för han är en kraftig bit. En eller ett prima fläskkotlett. Och jag lovar du blir riktigt mätt. Bara vinka! Prima skinka! Fin men finvit! Det kan också kallas för ett svin. ضباع أنا بكره الضباع عندك خطة عشان نهرب منهم؟ توم هاي. فكرة هايلة. إيه؟ شغل مخك يا تيمون وحاول تلفت نظرهم. يعني عايزنا نتحزم وارقص؟ ياهو! إذا كنت جعان ونفسك في أكل هنية تعالى كل بومبا لحمته حلوة طرية. كله مشوي كله مقلي بومبا دوت ما حصلش. سن أسنانك قول لجيرانك لحمة بومبا طعمها شيء ما حصلش. צבועים, אני שונא צבועים. יש אפשרות לעקוף את הטיפוסים האלה? פיתיון חי. רעיון טוב. היי! תקשיב, טימון, אתם תצטרכו להסיח את דעתם. מה אתה מציע לעשות? ללבוס שמלה ולרקוד הולה? וואו! אם אתה רעב לחתיכת בשר שמן, אולי תאכל לפופה וודאי לא ימאן. אז תתחיל לסעוד, כי זה טעים מאוד, בוודאי תצא אחר כך עוד. איזה מתח! קח עוד נצח! הוא חזיר סתם! גם אתה יכול להיות! Ambulans que testa más creas que página, fai con filo de buba esa máquina. Creas que electro, fai tus casmo, pide si sea para calor. Fes topsidia. Fes maidia. Fes lipidia. Pesa que te fias topsito. ¡Uy!